¿Ves algo? El mal se acerca. ¿Ves algo? El mal se acerca. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. El mal se acerca. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. ¿Qué es eso? Y Sherado. ¡Espera a verme! Tanta cháchara me aburre. Hola. Y Sherado. ¿Ves algo? Bah, juegos de niños. Andúfala. Bah, juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Y Sherado. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Por ahora. ¿Dónde Tanta se cháchara derramará me mi aburre. sangre? Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. ¿Ves algo? Aset Abalana. El mal se acerca. Bah, juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Bah, juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Por ahora. Bah, juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Por vueltalas. Se quemará. Bah, juegos de niños. Por vueltalas. Andúfala. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Bah, juegos de niños. Los incineraré. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Se quemarán. Los incineraré. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Por vueltalas. Se quemarán. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Bah, juegos de niños. Por la sangre de la nobleza. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalan. Y Sherado. Los incineraré. Andúfala. Por mi pueblo. Se quemarán. Bah, juegos de niños. Los incineraré. Aset Abalana. Andúfala. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. Por vueltalas. Por ahora. Andúfala. Se quemarán. Por vueltalas. Por mi pueblo. Los incineraré. Por ahora. Y Sherado. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Bah, juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Estás interrumpiendo mis cálculos. El mal se acerca. Por ahora. Se quemarán. Los incineraré. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Se quemará. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Por vueltalas. Los incineraré. Andúfala. Aset Abalana. Se quemarán. Por vueltalas. Bah, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Se quemarán. Por mi pueblo. Andúfala. Los incineraré.
¿Ves? El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Juegos de niños. Por ahora. Se quemarán. Por Vueltalas. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. Y Sherado. Los incineraré. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Por ahora. Se quemarán. Aset Abalana. Por Vueltalas. ¿Sí, milord? Y Sherado. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por la sangre de la libertad. Por mi pueblo. Por ahora. El pueblo Por de mi nuestros pueblo. aliados necesita Por ayuda. ahora. Aset Abalana. Se quemará. El mal se acerca. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Los incineraré. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Y Sherado. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Abalana. ¿Ves? Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Andúfala. Por Vueltalas. Va. Juegos de niños. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Y Sherado. Por ahora. Por mi pueblo. Los incineraré. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Andúfala. Por Vueltalas. Va. Juegos de niños. Por ahora. Los incineraré. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por Vueltalas. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Se quemarán. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Los incineraré. Por mi pueblo. Andúfala. Se quemarán. Los incineraré. Se quemarán. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Lo levanto en un santiamén. Me alegro de verte. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por ahora. Andúfala. ¿Más trabajo? El mal se acerca. Por mi pueblo. Andúfala. Y Sherado. Aset Abalana. Por Vueltalas. Por mi pueblo. Aset Abalana. ¿Ves algo? Bienvenido. Tanta cháchara me aburre. El mal se acerca. Y Sherado. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Se quemarán. ¿Ves algo? Por Vueltalas. Se quemarán. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Los incineraré. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Por mi El pueblo. pueblo de nuestros Por aliados ahora. necesita ayuda. Por mi pueblo. Por ahora. Por Vueltalas. Andúfala. Los incineraré. Se quemarán. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. Por ahora.
Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por Cuentalas. Se quemarán. ¿Veis? Andúfala. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por mi pueblo. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. ¿Ves algo? Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Por ahora. Y Sherado. El mal se acerca. Va. Juegos de niños. Por la sangre de la nobleza. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por Cuentalas. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Los incineraré. ¿Ves algo? El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Se quemarán. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por Cuentalas. Aset Abalana. Y Sherado. Andúfala. Por ahora. Se quemarán. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. El mal se acerca. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Los incineraré. Aset Abalana. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Por Cueltalas. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Habana. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por mi pueblo. Por ahora. Se quemarán. Aset Abalana. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por Cueltalas. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. ¿Ves algo? Los incineraré. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por Cueltalas. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Se quemarán. El pueblo de nuestros aliados Y necesita Sherado. ayuda. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. ¿Ves algo? Estoy aquí, mortal. Va. Juegos de niños. ¿Ves algo? Por Cueltalas. El mal se acerca. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Se quemarán. Los incineraré. Por mi pueblo. Andúfala. Se quemarán. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Y Sherado. Aset Abalana. Los incineraré. Tanta cháchara me aburre. Por Cueltalas. Los incineraré. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. El mal se acerca. Y Sherado. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Se quemarán. Por mi pueblo. Por Cueltalas. ¿Ves algo?
Aset Abalana. Se quemarán. Los incineraré. El mal se acerca. Y Sherado. Andúfala. Por mi pueblo. Por Cueltanas. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. ¿Qué te preocupa? Ardo en deseos de venganza. Aset. El mal se acerca. Por mi pueblo. Andúfala. Se quemarán. Aset El pueblo de Abalana. nuestros aliados necesita Los ayuda. incineraré. Andúfala. Se quemarán. Por Cueltanas. Aset Abalana. Los incineraré. Tanta cháchara me aburre. ¿Ves algo? Va, juegos de niños. Andúfala. Por Cueltanas. El pueblo de nuestros aliados Por mi necesita pueblo. ayuda. Va, juegos de niños. Andúfala. Va, juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. El mal se acerca. ¿Ves algo? Los incineraré. Por Cueltanas. El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Andúfala. Se quemarán. El mal se acerca. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Aset Abalana. El pueblo de nuestros aliados Estoy necesita aquí. ayuda. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Andúfala. Aset Abalana. Por la sangre de la nobleza. Por la sangre de la nobleza. Cueltanas. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Se quemarán. Por Cueltanas. El mal se acerca. Por ahora. Va, juegos de niños. ¿Ves algo? Estoy aquí, mortal. Se quemarán. El mal se acerca. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Y Sherado. Nuestros guerreros están Estoy aquí, combatiendo al enemigo. mortal. Va, juegos de niños. Los incineraré. Se quemarán. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Y Sherado. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. Va, juegos de niños. Andúfala. Por Cueltanas. Estoy aquí, mortal. Aset Abalana. ¿Ves algo? Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Los incineraré. Por mi pueblo.
juegos de niños. Aset Abalan. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Abalana. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Por la sangre de la nobleza. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Nuestros guerreros están combatiendo al Aset enemigo. Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. El mal se acerca. Por Cueltanas. Aset Abalana. Andúfala. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Por mi pueblo. Por ahora. Cueltanas. Se quemarán. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Y Sherado. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. ¿Veis algo? Aset Abalana. Y Sherado. Por ahora. El mal se acerca. Por Cueltanas. Nuestros guerreros están Se combatiendo al quemarán. enemigo. Los incineraré. Tanta cháchara me aburre. Y Sherado. Andúfala. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Por mi pueblo. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Por la sangre de la nobleza. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Se quemarán. Por Cueltanas. ¿Veis algo? Por ahora. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Andúfala. Monster Kill. Se quemarán. Tanta cháchara me aburre. ¿Veis algo? Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. ¿Veis algo? Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Y Sherado. Andúfala. Por ahora. ¿Veis algo? Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Deseo servir. El mal se acerca. Aset Abalana. Por mi pueblo.
¿Se necesita mi ayuda? Estoy aquí, mortal. Aset Avalana. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Bah, juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por ahora. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Bah, juegos de niños. ¿Ves algo? Por ahora. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Por ahora. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Por la sangre de la nobleza. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Avalana. Por ahora. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Deseos de venganza. Por ahora. El mal. ¿Ves algo? Aset Avalana. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Aset Avalana. Va, juegos de niños. Por ahora. Por vueltanas. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Aset Avalana. Por mi pueblo. Se quemarán. Por ahora. Andúfala. Los incineraré. Por ahora. Se quemarán. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Estoy aquí, mortal. Por vueltanas. Y Sherado. Se quemarán. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Y Sherado. Aset Avalana. Los incineraré. Se quemarán. Por ahora. Va. Juegos de